APHLC Ratcharia Songaja Kong Kapang Tang Pon Bom Japan Preni Pai Koi Raporni Dong Kamukam Rong Supia Dung Het Lang Sudo Patuak Lam Long APHLC Asonga Pen Public Rally Amai Pi Mesen Pen Kepaman Pon Karbiang Long Arlo Long Non Amad Ratcharia Songang Bong Pen Kang Tang Dun Bom Asong Pulote APHLC Asong Henlo Pule Jongdam Deta Choklo Bangso APHLC Asongaja Kong Kapang Tang Japan Preni Pai Koi Raporni APHLC Wotha Langso LAC Atumpen Chepate Pi Ponsi Lang Sudo Patuak Lamalong Ong Tung Amuluk Chitodunsi Maipi Dopon Maipi Gidopon along Aluhiaman Pen APHLC Amai Puje Ai Kathar Pen Kedanglok APHLC Tiripi Klembang Atum Lapen LAC Long Klembang Atum Pen Kedanglok Ki Ong Dung Asongja Potung Maya Long Chitosi RD Jojo Pen Mai Dopon Ilitum Akaya Pana Pen Ilitum Long Rilong Padapan Kachipa Jom GK APHLC Asong Chon Kasi Karbiang Long Arada Tum Sitame Matha Pame Pensi None Pangke Vote Jok Nang Pupusi Mai Long Aluhisa Potum Pen Radapan Kampon Halapu BJP Ratcharia Song Nang Kachari Ke Chok Chila Pen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Long Hangapan Ke Chok Chi Kualam Pen Kinangan Kijong Padupon Tangte APHLC Amai Pujai Kathar Pen Herang Kia Tengolong Angton Pen Ke Thampon Alam Pile Arjupon Sin Pini lagi autonomous state ke long ya pat demand autonomous state pivek nang yili tom pan la BJP tom banget hang na claim heder alang litum wan unider la pen alang litum VGR along le penta eviction heder la pen ke lan chot kali asulang hala sarthi phang cholong lian da eviction heder la pen hala karbi long lep asar pimar atom pan long lep okay be pani jor waret long lep bosena tu halatum panda eve eresanda hai heder long lep ke alapen ke to barielo diwa akhe tom pan bang ni pichilot long lep pichi atom pan eres hai heder lo long lep Rina rong pipi lapen anu kaprek do lang bang krihini lasana kes ni tuwati liyun in nuna panta eres hai heder lo hasti pi hai heder lo lapen lason ke non ke la BJP atom lason kapachi plang ya pan rabdun rong pena jot non ke la bangson karbi pi dimasa pi tribal pi atom okebe kapachi jor akam BJP atom rabdun turong lapen ke klem atom pan video ka heno hala information technology arona tengpen section 67 ateng pen 67A ateng pen ka arrest lang ido lata arrest ha hederlo lapen alang litum a mobile phone ta pulis atom papetris along ledetlo alang li tuliram mong hanggepu pulis da SP da DC ta alang li deng sidopu angenon ke alang li deng sidopu lo tante la ka paires reke alang li tuliram mong hang si paires long ledet lo lake prostitute atom han ke rabdun prostitute ka pe ong ya pa karbiak hey prostitute akay pu pa itang ya pansi tuliram rong hang claim bomb lo Mai pi judera pisi tame armu chijeng tame padu ponsi APHLC pahai nang APHLC pangtang nang ke hang taram ponsi dong kamukam rong supi arlo par ompu antu dong kamukam pen dikipe Karbiang Long lai